Ze hohónor hoór, éçe zefó nái, thiañ loibálla. Zibáye ruwóribou, íba gúco nahá. Zindigir mazé eén zoruli noó, duk goríyoré duniyairé ziti fare de héndilla. Duniyair mazé éilla fem goríyoré báccagiri boni faijjé de héndilla nái. Asé né honó? Nái. Yíanor mazé tuáñttú duniyar ki ói zaibói de? Thiañ foicágin hóros ói zaibói de. Zindigir mazé añáráttu zorulot lagibóu de ki zano né? Hók. Hók hotá. Hókkan hók. Ehón hók hotá yían honíkkattú nái. Honó uggúa maincóttu nái yían hók hotá. Nizor fua ói zaibói de bouwór, zer fua ói zaibói de zamair. Añárar córil yían ói zaibói de kiyót? Hoborostánot, hoboror mazé. Zindigi ói zaibói de kiyót? Mootot. Kiyá tuáñr thaim fúra giyói, tuñí toó zaibagói. Hotát yían aiyér, duniyar mazé zeto dhoilla goríba goró, dúm dám nasó, eén goró, oón goró, eén goró, eén goró, hoto dhoilla ham asé bekkín goró, mogor nomorí nofaríba. Hámaka mora foribóu. Mora foribóu de rasta yían bái zaa foribóu. Honó uggúa zudi insán zudi duniyar mazé éilla geranthi de, aññí nomori fariyúm, éilla hoilé zedún duniyar mazé manúic asé bekkún ítar fisóre zaibóu. Kiyá honíkka moitto nosá? Óitto saá de, moitto nosá. Saá né báiyain? Nosá. Etálla aró ekkán hotá asé uá, hotát hotá. Allaye añáráre duniyat di feçáiye dé kiyólla? Allar ebadot goríbolla. Añára duniyar mazé hagos faça hodinolla fool óijjer goi. Rati dine meénnot gorát táki zair goi. Toi hohónor hooror mazé zefó nái, thiañ loibólla. Ar zibáye ruwóri táibou, íba gúco nahá. Keén óibo añárar hálot?